Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah taniayo ambo, Wan. Sia nan manayo ang? Ah, baa. Lah taraso dek waang. Dek parangai waang juo, bukan? Mangko iduik ang taniayo. Kami indak manga-manga waang nayo model iko. Lah den sampaian ka waang. Tatapi indak pernah waang mandangakan. Iko akibaik dari apo nan ang acuahkan salamo ko. Aden wan waang, ndak pernah ang turuik, ndak pernah ang caliak. Katiko kami susah, katiko kami taniayo model iko, malah ang tambah susah kami, malah ang pasompik iduik kami. Tapi itulah, Allah lai tahu ang. Allah ndak pernah buto dengan apo yang dilakukan di hamba-Nyo. Jadi kini, baa dek waang, alah bisa ang narimo keadaan ko? Antahlah, Wan. Kumoo ka dipintak. Mungkin ndak patuik ambo diagiah moo. Puluahan tahun hak Wan ambo makan. Apo hukuman nan patuik manuruik Wan? Hukumlah ambo, lopehkan uwe-uwe Wan, nan salamo ko Wan tahan. Ambo iyo mangaku salah, Wan. Mangaku salah. Ha. Kan lai nampak dek Petek tu. Salamo ko sok kayo. Urang baino, bapandang rondah kasado. Nan bagak awak, nan sontiang awak, nan kayo awak. Urang ko bongak kasado, bansaik kasado dek Petek. Petek kan urang bagak kecamatan. Lai tolok malawan kehendak Allah. Kini lai tolok juo mode dulu. Iyolah, Mai. Kaluaan sodo apo nan taroso di ati ang. Kalau porolu, waang bantai den kini ko juo. Iduik den lah ndak baguno. Aden labiah hino dari sarok kini ko. Mai. Alah. Lah jadi kito mangatai inyo. Lah jadi pulo inyo nan marasoan susahnyo kini, ndak usah kito tambah dengan kato-kato. Inyo lah sadar dengan apo nan inyo lakuan, Mai. Bialah. Inyo akan insaf, insyaallah. Ndeh, Wan. Iyo sampurno elok ati Wan. Ya Allah. Salamo ko ambo lah manzalimi Wan. Tapi, justru urang nan ambo zalimi, iyo elok ka ambo. Ndak ado niaik ati Wan untuak mambaleh. Tapi malah, balasan nan elok Wan agiah ka ambo. Maafkan ambo, Wan. Tanpa waang minta maaf, kami lah labiah dulu mamaafkan. Karano kami ndak ado manaruah sipek-sipek nan bantuak itu doh. Godan, ambo pun banyak salah ka waang. Ang lopehanlah pulo sakik ati ang ka den. Den tarimo. Jadi, ambo akan lopehan sakik ati ambo ka mamak. Rumah mamak kan lah tabaka tu. Jadi kini, izinkan ambo untuak mambangun rumah mamak tu. Ambo akan ambiak rumah mamak, dan bia ambo mambangunnyo. Eh, buliah? Ambiaklah, Dan. Kok iyo itu nan ka manjadi papuih doso den. Dan ciek lai, Mak. Setelah ambo bangun rumah tu, Mamak harus tingga di situ baliak. Apo, Godan? Ya Allah. Iyolah sangaik godang panyasalan ambo. Nan lah babuek jahek ka urang-urang nan elok ati. Ambo bajanji, ya Allah, ambo akan mambuang sipaik sombong dan bertobat kepada Engkau, ya Allah. Basyukurlah, Mak. Mamak sabananyo lah mandapekan harato nan indak tarnilai. Ah, sabab, karano mamak lah insaf. Kalau saandainyo mamak indak insaf, itu bararti mamak lah mandarita kamiskinan nan sangaik luar biaso, meskipun harato balimpah ruah. Buktinyo Allah masih sayang ka mamak. Ah, sabab itu, dihilangkan sagalo hal-hal nan manyababkan mamak manjadi urang sombong nan takabur, supayo mamak baliak ka jalannyo. Cubo paratian, bara banyak urang di lua ten, jauah, di sana sini, alah ditimpo dek musibah, alah dililik utang, alah cacat, alah kahilangan anak, alah kahilangan kaluarga, akan tatapi, mereka ndak juo insaf-insafnyo. Tapi mamak kini lah mainsafi, itulah harato nan sabananyo. Iyo, Godan. Aden ka mandangan apo nan ang sampaikan, nan ang ajarkan ka aden. Oh iyo, Wan Burhan ma nyo? Kesalahan nan buek ka baliau ko, iyo sangaik godang pulo. Apo lai inyo urang tuo. Ambo lah banyak malawan ka inyo. Aden ka mintak maaf, supayo den dihukumnyo, ilang andaknyo sagalo doso den. Mak Jamal, andaknyo mamak jan maminta hukuman. Karano urang-urang macam kami ko, apolagi Bek Burhan, itu ndak ado pandandam saketek alai tu. Cukuik mamintak maaf sajo. Meskipun mamak indak mamintak maaf, kami kasadonyo, Bek Burhan alah maagiah maafnyo. Jadi, ndak usah dimintak hukuman. Kini Gaek Burhan mungkin sadang diparak mungkin. Nantilah kito ka situ. Dan ciek lai, Mak, ya, untuak apo kito basipaik badandam? Meskipun lah disakiti, lah dihino, lah dicaci maki, akan tatapi, kalau lai insaf, kalau lai sadar, kalau lai mau tobat, untuak apo juo dikaji-kaji lai? Sadangkan Allah sajo, yang maha sagalo-galonyo, lai maha manarima tobat. Apo lagi kito manusia, sia bana kito ndak mau mamaafkan kasalahan urang? Yo, kiro-kiro lai namuah nyo mamaafkan den, Kak Ati? Ambo jamin 100%, Gaek Burhan pasti amuah mamaafkan mamak. Ah, sabab, karano baliau itu adolah urang tuo cadiak pandai dan mangarati agamo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mak. Apo kaba, Mak? Mamak kamari mancari Wan Burhan. Lai ado nyo di rumah? Gaek lai di rumah, Mak. Tunggu Mamak sabanta siko yo, Mak. Waang Jamal. Iyo ambo, Mak. Ado nan ka ambo sabuik ka Mamak. Iyolah, masuaklah dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duduaklah. Iyo, Mak. Ado apo? Nampaknyo agak babeda waang dari nan biaso-biaso nampaknyo. Nan sajak rumah tapanggang ko agak lain lah. Jadi den kurang mangarati jo, ndak biaso-biaso waang kamari macam itu doh. Apo ado kaitannyo jo rumah nan tapanggang tu? Iyo, Mak. Kadatangan ambo kamari, iyo sangaik bakaitan jo apo nan Mamak sampaikan. Lah abih sado rumah tapanggang. Bini lah lari, anak lah pai lo. Jadi, karano itu, yo godang panyasalan ka diri ambo. Sadonyo urang ambo lawan, urang ko nan batua manuruik ambo salamo iko. Jadi, Wan, kadatangan ambo kamari, iyo mamintak maaf ka Wan. Iyo kasalahan ambo ka Wan cukuik banyak. Nan malawan ka Wan sabagai Wan dek ambo. Jadi, baru ambo Wan maafkan. Baitu rupo, Mak, yo. Jadi, kalau buliah den ambiak kasimpulan kini ko, waang insaf dek karano lah dapek musibah ko, yo. Iyo, baitu. Kalau itu nan Wan tanyo, dak dapek jawek dek ambo doh, Wan. Apo nan ambo alami, Wan mangatahui. Iyo memang sulik iduik ambo kini. Iyo, karano itulah nan mambuek ambo sadar atas kasalahan ambo salamo ko, Wan. Yo, kok maoh nan waang pintak. Indak bana waang mintak maoh lah den bari sajak jauah-jauah lagi. Ah, tapi ado nan takana dek den ciek. Ko mohon maoh lo den ka waang ko, ah. Kalau sakironyo aden ko agak masuak ka urusan pribadi waang. Karano kalau awak lah insaf ko, tantu iyo harus dibarasiahan kasadonyo bak luruih jalan kito. Ko manganai surek tanah. Aden butuh pangakuan waang. Iyo kan, waang nan lah mamalsukan surek tanah katiko apak ang sadang sakik. Waang buek surek palsu sorang bahwa harato tu diwariskan ka waang sorang. Sudah tu ang suruah apak ang manandotangani, sadangkan apak ang tu antaro sadar jo idak. Iyo mode tu. Iyo, Wan. Lah kilaf ambo salamo ko, Wan. Tapi, surek tu lah diambiak dek Mak Suli baliak. Lah ambo agiahan nan hak inyo. Itulah nan manjadi panyasalan bana dek ambo. Tunggu dulu, Gek. Jan talalu picayo bana samo Mak, sadangkan ka anaknyo, si Jamilah lah modeko. Ida ndak picayo doh, Gek, kalau mamak ko iyo batua-batua insaf. Mano tahu kan, Gek, mamak ko pura-pura elok, sadangkan maksudnyo tu lain, Gek. Ndeh, Bidah. Wan, ambo iyo bana-bana insaf, Wan. Ndak ado taniaik di ati ambo untuak babuek yang batua itu lai doh, Wan. Lah ambo ambiak palajaran dari apo nan lah tajadi, Wan. Tolonglah picayo sakali ko ka ambo. Demi Allah, Wan, Bidah. Ambo lah sadar. Ambo lah maambiak palajaran dari sagalonyo yang tajadi ka ambo. Gek, jan mudah picayo bana, Gek. Masa iyo samudah itu bana, langsuang elok ka awak, Gek. Sadangkan patang tu se nyo cakak-i Gek kan di kolak. Modeko, Bidah. Kito memang ndak tahu. Baa isi atinyo tu, iyo, kito ndak tahu. Itu Allah cuma nan tahu. Akan tatapi, kito wajib maagiah kasempatan ka inyo, karano inyo lah ditimpo musibah. Seandainyo inyo dalam kaadaan normal, rumahnyo tatap ado, kakayaannyo tatap ado, tibo-tibo inyo mintak maaf kamari, itu paralu kito partanyakan. Tapi biasonyo urang nan lah ditimpo musibah ko, iyo banyak nan insaf. Jadi, untuak saat kini, bia kito maafkan sajo. Ida cuma maraso khawatir se, Gek. Ko mamak ko dikidoi lo gaek, yo. Indak bagai doh, Bidah. Jan ragu. Anak ambo iyolah batua-batua sadar dengan keadaan itu. Ambo mohon bantuan dari kasadonyo. Bia ambo seutuhnyo taubat, sadar dengan iduik ambo ko. Itu nan ambo harap. Kamari ditarimo. Kalau seandainyo nanti ambo masih babuek nan sarupo itu, ambo siap manarimo hukuman apo nan dijatuahkan kapado ambo, baiak dari dunsanak maupun urang kampuang. Iyo, Mamak, bialah kami ungkapkan kesalahan sendiri. Kawan. Jawek tangan ambo dek Wan. Yo gadang kasalahan ambo tu, Wan. Alhamdulillahirabbil alamin. Sabagai urang nan ketek pado Wan, alah malawan, alah mancido Wan. Ikolah sagadang-gadang kasalahan ka Wan. Padahal Wan dunsanak ambo juo, tapi ambo babuek nan ndak elok. Sudahlah. Sudahlah, Jamal. Allah Maha Pangampun. Jadi, kito harus mamaafkan. Indak guno apo nan lah tajadi itu disasali. Aia mato ang kini ko adolah, insya Allah, aia mato paakui doso. Dan insya Allah, doso ang akan diampuni oleh Allah. Ndak ado kito nan indak basalah di dunia ko. Tapi alhamdulillah, waang masih diagiah kesempatan untuk batobat. Waang masih bisa manjalani kehidupan nan islami. Jadi, sabananyo, tumpahkan nanti kasadonyo kepada Allah di dalam munajat, di dalam taubat. Kalau kesalahan kepada Allah bisa diampuni langsung, tapi kesalahan kepada manusia, yo harus kito mintakan rila juo. Iyo, Wan. Ambo manyasa bana, Wan. Bapuluah tahun jatah Wan ambo mamakan. Ambo dutoi dunsanak ambo sorang. Malah katiko apak ambo sakarat, ambo buek inyo babuek salah. Ikolah sagadang-gadang doso nan ambo sasali. Insya Allah, waang diampuni. Dan aden pun basyukur hari iko diagiah anugerah dek Allah Subhanahu Wa Taala untuak mancaliak aia mato pertaubatan seorang hamba. Iko adalah sasuatu hal nan sangaik langka. Dan insya Allah, waang kan manjadi manusia yang mulia. Karano alah amuah mangakui kasalahan. Dan alhamdulillah, ikolah hidayah. Kadang hidayah tu ndak salalu tibo bagitu sajo. Hidayah bisa tibo karano kito lah ditimpo musibah. Bialah harato tu ndak ilang, akan tatapi, hidayah tu ndak bisa diukua jo harato. Alhamdulillah, ambo ucapkan salamaik. Salamaik. Kalau biasonyo kito mangucapkan salamaik kapado mampalai, salamat manempuh hidup baru. Tapi ikolah hidup baru nan sabananyo tu. Hidup di jalan Allah, kembali ke jalan yang benar. Alhamdulillah. Fida bersyukur bana ka Tuhan, Mak. Mamak lah bataubat, lah mangakui kesalahan Mamak. Fida pun minta maaf juo ka Mamak, alah baburuk sangko. Nan si Mila baa nyo, Bang? Lah bara ari indak ado basuo jo ambo. Payah ambo mancari. Baalah. Mamak jan khawatir, Mak. Si Mila lain hiduik biaso, Mila ndak baa doh, Mak. Nah, batua lah nanti. Si Mila tu, lai kodok kamari nyo. Inyo kan samo kuliah jo cucu den. Dan inyo pun barok bana, waang bisa barubah. Nan bini ang bitu pulo, kini nyo kan di rumah niniaknyo. Nah, jadi kini baitu sajo, beko atau bisuak, kami anta luak ang kian. mangecekan bahwa waang ko lah tobat. Dan mudah-mudahan rumah tanggo waang bisa utuh baliak samo nan biaso. Iyo, Wan. Ikolah nasib awak, dak. Kalau lah tidak, tingga di tangan usang. Anak bini, dak ado nan mancaliak. Model ikolah nasib urang idak, dak. Kini den marasoan. Ya Allah, ampuni doso ambo, ya Allah. Pak. Pak. Deh, lai tibo ang, nak. Iyolah godang panyasalan den, eh. Lah den tampa waang. Lah den usia waang. Lah den usia kalian kasado, eh. Amak ang, adiak ang, kini ko balasan ka den. Iyo godang doso den ka kalian. Dek manuruik ati godang namo ko nak. Kini awak nan marasoan. Ye, Pak. Jan disesali juo lai, Pak. Manjaleh, kini Bapak lah manyadari baa parbuatan Apak salamo ko. Dan ambo pun baitu. Ndak lo ado raso dandam ka Apak, walaupun Apak lah manampa ambo, mausia ambo, ndak ado dandam di ambo, tapi ndak ado saudara, Pak. Kini nak model itu lah, Pak. Iyo. Uda Godan kan lai ka mambangun rumah, sadang bangun kini. Samantaro sudah di rumah niniak lah Apak tingga lo banyak, Pak. Siko jan caliak keadaan deko, Pak. Jan siko lo, Pak, tingga lai. Samantaro tu tingga rumah niniak lo, Pak. Di godang raso den ka niniak ang jo amak. Kesalahan den lah talampau godang. Ndak mungkin raso den tingga sinan. Iyo, ndak lo sampai ati ambo manyuruah Apak tingga di dangau deko, Pak. Itu yo pasan dari niniak tu, Pak. Sinan jo lah tingga lo, mambana lo, Pak. Yo, Pak. Tapi, nan nyo amak ang baa nyo? Yo, kalau itulah dari amak no, Pak. Amak bana nyuruah, lai manarimo yo amak lah itu. Yo, kalau model itu nyo, niniak ang jo amak ang, ka baa nyo den lai. Sabana malu den mah. Ndak bae, Pak. Tapi baa lah. Hah? Yalah, den minta maaf ka inyo beko. Pemirsa, demikian telah sama-sama kita saksikan sebuah film renungan, ya, yang merupakan kelanjutan dari Sansai di Dangau Usang. Hati-hati dengan doa orang yang teraniaya. Hukuman itu niscaya akan datang, apalagi didoakan, apalagi doa orang miskin yang kita zolimi. Hati-hati. Terima kasih banyak atas atensi Anda. Kami dari Sijangek TV yang dibantu juga oleh Pinang di Baladuo mengucapkan terima kasih, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alun tawang sia lai. Baa dek waang nan sato-sato. Caliak kamera ko lai, ya. Enam. Lamo masuak nak? Kurang. Ndak, apo ni, ya? Oh, agak aja. Ya. Maambiak tantangan tu. Ado lo adu-adu. Ado lo adu-adunyo. Baduo nyo sakali. Ai, jan sok-sok majai den lo. Samo yang sadonyo ko. Takuikkan nyo sudah ko lai ko. Ah, tu kan marah urang sudah lah. Sambuiklah sabagai urang nan tuo dari ambo. Dulu. Cubo masuak ka dalam ko nyo urang. Go, cut. Ya. Walaupun lah gaek, tapi lah jadi, bisa jadi tukang make up den. Ya, make up namo. Ya, make up ya den. Make up. Bah.